Jüri, kas sina tead, mis pealinn on Rakvere? Rakvere? Oi, seda teavad kõik. See on kõikide vorstide pealinn. No jah, võibolla tõesti, aga ma pigem mõtlesin nagu, et Lääne-Virumaa pealinn või siis näiteks Eesti omapärasema jõulukuuse pealinn. Kõik on õige, aga täna on ta laulu pealinn. Juhu! Kõik on lavõi, läheb meelest või ja meelde kõik. Suur sõprus kui ka kerge seik, nii armastus kui põlg.